Bye. There'll be girls across the nation that'll eat this up. Babe, I know that it's your super good. Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Espero que estén bastante bien. Yo soy Cipriano Rudy. Hoy les traigo un nuevo video de cómo puedes aprender mientras duermes. Esta vez es de cómo se dice Día de la Madre en quechua. Aprende esto mientras estás durmiendo, hasta que duermas. Bueno, escuchando estas palabras vas a aprender, o aprenderemos juntos en este momento. Si eres nuevo, no olvides de suscribirte y activar la campanita de notificaciones para que te llegue las notificaciones una vez que subo un video nuevo. Esta vez comencemos. Esta aprenderás mientras duermas. Día de la Madre en quechua se dice Mamaq p'unchaynin. Mamaq p'unchaynin. Mañana es Día de la Madre. Paqarinmi mamaq p'unchaynin. Paqarinmi mamaq p'unchaynin. Hoy día es Día de la Madre. Kunan p'unchaymi mamaq p'unchaynin. Kunan p'unchaymi mamaq p'unchaynin. Ayer fue Día de la Madre. Qaynin p'unchaymi karan mamaq p'unchaynin. Qaynin p'unchaymi karan mamaq p'unchaynin. Seguimos repitiendo. Día de la Madre en quechua se dice Mamaq p'unchaynin. Mamaq p'unchaynin. Mañana es Día de la Madre. Paqarinmi mamaq p'unchaynin. Paqarinmi mamaq p'unchaynin. Hoy día es Día de la Madre. Kunan p'unchaymi mamaq p'unchaynin. Kunan p'unchaymi mamaq p'unchaynin. Ayer fue Día de la Madre. Qaynin p'unchaymi karan mamaq p'unchaynin. Qaynin p'unchaymi karan mamaq p'unchaynin. Seguimos repitiendo. Día de la Madre en quechua se dice Mamaq p'unchaynin. Mamaq p'unchaynin. Mañana es Día de la Madre. Paqarinmi mamaq p'unchaynin. Paqarinmi mamaq p'unchaynin. Hoy día es Día de la Madre. Kunan p'unchaymi mamaq p'unchaynin. Kunan p'unchaymi mamaq p'unchaynin. Ayer fue Día de la Madre. Qaynin p'unchaymi karan mamaq p'unchaynin. Qaynin p'unchaymi karan mamaq p'unchaynin. Seguimos repitiendo. Día de la Madre en quechua se dice Mamaq p'unchaynin. Mamaq p'unchaynin. Mañana es Día de la Madre. Paqarinmi mamaq p'unchaynin. Paqarinmi mamaq p'unchaynin. Hoy día es Día de la Madre. Kunan p'unchaymi mamaq p'unchaynin. Kunan p'unchaymi mamaq p'unchaynin. Ayer fue Día de la Madre. Qaynin p'unchaymi karan mamaq p'unchaynin. Qaynin p'unchaymi karan mamaq p'unchaynin. Seguimos repitiendo. Día de la Madre en quechua se dice Mamaq p'unchaynin. Mamaq p'unchaynin. Mañana es Día de la Madre. Paqarinmi mamaq p'unchaynin. Paqarinmi mamaq p'unchaynin. Hoy día es Día de la Madre. Kunan p'unchaymi mamaq p'unchaynin. Kunan p'unchaymi mamaq p'unchaynin. Ayer fue Día de la Madre. Qaynin p'unchaymi karan mamaq p'unchaynin. Qaynin p'unchaymi karan mamaq p'unchaynin. Seguimos repitiendo. Día de la Madre en quechua se dice Mamaq p'unchaynin. Mamaq p'unchaynin. Mañana es Día de la Madre. Paqarinmi mamaq p'unchaynin. Paqarinmi mamaq p'unchaynin. Hoy día es Día de la Madre. Kunan p'unchaymi mamaq p'unchaynin. Kunan p'unchaymi mamaq p'unchaynin. Ayer fue Día de la Madre. Qaynin p'unchaymi karan mamaq p'unchaynin. Qaynin p'unchaymi karan mamaq p'unchaynin. Seguimos repitiendo. Día de la Madre en quechua se dice Mamaq p'unchaynin. Mamaq p'unchaynin. Mañana es Día de la Madre. Paqarinmi mamaq p'unchaynin. Paqarinmi mamaq p'unchaynin. Hoy día es Día de la Madre. Kunan p'unchaymi mamaq p'unchaynin. Kunan p'unchaymi mamaq p'unchaynin. Ayer fue Día de la Madre. Qaynin p'unchaymi karan mamaq p'unchaynin. Qaynin p'unchaymi karan mamaq p'unchaynin. Seguimos repitiendo. Día de la Madre en quechua se dice Mamaq p'unchaynin. Mamaq p'unchaynin. Mañana es Día de la Madre. Paqarinmi mamaq p'unchaynin. Paqarinmi mamaq p'unchaynin. Hoy día es Día de la Madre. Kunan p'unchaymi mamaq p'unchaynin. Kunan p'unchaymi mamaq p'unchaynin. Ayer fue Día de la Madre. Qaynin p'unchaymin karan mamaq p'unchaynin. Qaynin p'unchaymin karan mamaq p'unchaynin. Seguimos repitiendo. Día de la Madre en quechua se dice Mamaq p'unchaynin. Mamaq p'unchaynin. Mañana es Día de la Madre. Paqarinmin mamaq p'unchaynin. Paqarinmin mamaq p'unchaynin. Hoy día es Día de la Madre. Kunan p'unchaymin mamaq p'unchaynin. Kunan p'unchaymin mamaq p'unchaynin. Ayer fue Día de la Madre. Qaynin p'unchaymin karan mamaq p'unchaynin. Qaynin p'unchaymin karan mamaq p'unchaynin. Seguimos repitiendo. Día de la Madre en quechua se dice Mamaq p'unchaynin. Mamaq p'unchaynin. Mañana es Día de la Madre. Paqarinmin mamaq p'unchaynin. Paqarinmin mamaq p'unchaynin. Hoy día es Día de la Madre. Kunan p'unchaymin mamaq p'unchaynin. Kunan p'unchaymin mamaq p'unchaynin. Ayer fue Día de la Madre. Qaynin p'unchaymin karan mamaq p'unchaynin. Qaynin p'unchaymin karan mamaq p'unchaynin. Seguimos repitiendo. Día de la Madre en quechua se dice Mamaq p'unchaynin. Mamaq p'unchaynin. Mañana es Día de la Madre. Paqarinmin mamaq p'unchaynin. Paqarinmin mamaq p'unchaynin. Hoy día es Día de la Madre. Kunan p'unchaymin mamaq p'unchaynin. Kunan p'unchaymin mamaq p'unchaynin. Ayer fue Día de la Madre. Qaynin p'unchaymin karan mamaq p'unchaynin. Qaynin p'unchaymin karan mamaq p'unchaynin. Seguimos repitiendo. Día de la Madre en quechua se dice Mamaq p'unchaynin. Mamaq p'unchaynin. Mañana es Día de la Madre. Paqarinmin mamaq p'unchaynin. Paqarinmin mamaq p'unchaynin. Hoy día es Día de la Madre. Kunan p'unchaymin mamaq p'unchaynin. Kunan p'unchaymin mamaq p'unchaynin. Ayer fue Día de la Madre. Qaynin p'unchaymin karan mamaq p'unchaynin. Qaynin p'unchaymin karan mamaq p'unchaynin. Seguimos repitiendo. Día de la Madre en quechua se dice Mamaq p'unchaynin. Mamaq p'unchaynin. Mañana es Día de la Madre. Paqarinmi mamaq p'unchaynin. Paqarinmi mamaq p'unchaynin. Hoy día es Día de la Madre. Kunan p'unchaymi mamaq p'unchaynin. Kunan p'unchaymi mamaq p'unchaynin. Ayer fue Día de la Madre. Qaynin p'unchaymi karan mamaq p'unchaynin. Qaynin p'unchaymi karan mamaq p'unchaynin. Seguimos repitiendo. Día de la Madre en quechua se dice Mamaq p'unchaynin. Mamaq p'unchaynin. Mañana es Día de la Madre. Paqarinmi mamaq p'unchaynin. Paqarinmi mamaq p'unchaynin. Hoy día es Día de la Madre. Kunan p'unchaymi mamaq p'unchaynin. Kunan p'unchaymi mamaq p'unchaynin. Ayer fue Día de la Madre. Qaynin p'unchaymi karan mamaq p'unchaynin. Qaynin p'unchaymi karan mamaq p'unchaynin. Seguimos repitiendo. Día de la Madre en quechua se dice Mamaq p'unchaynin. Mamaq p'unchaynin. Mañana es Día de la Madre. Paqarinmi mamaq p'unchaynin. Paqarinmi mamaq p'unchaynin. Hoy día es Día de la Madre. Kunan p'unchaymi mamaq p'unchaynin. Kunan p'unchaymi mamaq p'unchaynin. Ayer fue Día de la Madre. Qaynin p'unchaymi karan mamaq p'unchaynin. Qaynin p'unchaymi karan mamaq p'unchaynin. Seguimos repitiendo. Día de la Madre en quechua se dice Mamaq p'unchaynin. Mamaq p'unchaynin. Mañana es Día de la Madre. Paqarinmi mamaq p'unchaynin. Paqarinmi mamaq p'unchaynin. Hoy día es Día de la Madre. Kunan p'unchaymi mamaq p'unchaynin. Kunan p'unchaymi mamaq p'unchaynin. Ayer fue Día de la Madre. Qaynin p'unchaymi karan mamaq p'unchaynin. Qaynin p'unchaymi karan mamaq p'unchaynin. Seguimos repitiendo. Día de la Madre en quechua se dice Mamaq p'unchaynin. Mamaq p'unchaynin. Mañana es Día de la Madre. Paqarinmin mamaq p'unchaynin. Paqarinmin mamaq p'unchaynin. Hoy día es Día de la Madre. Kunan p'unchaymin mamaq p'unchaynin. Kunan p'unchaymin mamaq p'unchaynin. Ayer fue Día de la Madre. Qaynin p'unchaymin karan mamaq p'unchaynin. Qaynin p'unchaymin karan mamaq p'unchaynin. Seguimos repitiendo. Día de la Madre en quechua se dice Mamaq p'unchaynin. Mamaq p'unchaynin. Mañana es Día de la Madre. Paqarinmin mamaq p'unchaynin. Paqarinmin mamaq p'unchaynin. Hoy día es Día de la Madre. Kunan p'unchaymin mamaq p'unchaynin. Kunan p'unchaymin mamaq p'unchaynin. Ayer fue Día de la Madre. Qaynin p'unchaymin karan mamaq p'unchaynin. Qaynin p'unchaymin karan mamaq p'unchaynin. Seguimos repitiendo. Día de la Madre en quechua se dice Mamaq p'unchaynin. Mamaq p'unchaynin. Mañana es Día de la Madre. Paqarinmin mamaq p'unchaynin. Paqarinmin mamaq p'unchaynin. Hoy día es Día de la Madre. Kunan p'unchaymin mamaq p'unchaynin. Kunan p'unchaymin mamaq p'unchaynin. Ayer fue Día de la Madre. Qaynin p'unchaymin karan mamaq p'unchaynin. Qaynin p'unchaymin karan mamaq p'unchaynin. Seguimos repitiendo. Día de la Madre en quechua se dice Mamaq p'unchaynin. Mamaq p'unchaynin. Mañana es Día de la Madre. Paqarinmin mamaq p'unchaynin. Paqarinmin mamaq p'unchaynin. Hoy día es Día de la Madre. Kunan p'unchaymin mamaq p'unchaynin. Kunan p'unchaymin mamaq p'unchaynin. Ayer fue Día de la Madre. Qaynin p'unchaymin karan mamaq p'unchaynin. Qaynin p'unchaymin karan mamaq p'unchaynin. Seguimos repitiendo. Día de la Madre en quechua se dice Mamaq p'unchaynin. Mamaq p'unchaynin. Mañana es Día de la Madre. Paqarinmin mamaq p'unchaynin. Paqarinmin mamaq p'unchaynin. Hoy día es Día de la Madre. Kunan p'unchaymin mamaq p'unchaynin. Kunan p'unchaymin mamaq p'unchaynin. Ayer fue Día de la Madre. Qaynin p'unchaymi karan mamaq p'unchaynin. Qaynin p'unchaymi karan mamaq p'unchaynin. Seguimos repitiendo. Día de la Madre en quechua se dice Mamaq p'unchaynin. Mamaq p'unchaynin. Mañana es Día de la Madre. Paqarinmi mamaq p'unchaynin. Paqarinmi mamaq p'unchaynin. Hoy día es Día de la Madre. Kunan p'unchaymi mamaq p'unchaynin. Kunan p'unchaymi mamaq p'unchaynin. Ayer fue Día de la Madre. Qaynin p'unchaymi karan mamaq p'unchaynin. Qaynin p'unchaymi karan mamaq p'unchaynin. Seguimos repitiendo. Día de la Madre en quechua se dice Mamaq p'unchaynin. Mamaq p'unchaynin. Mañana es Día de la Madre. Paqarinmi mamaq p'unchaynin. Paqarinmi mamaq p'unchaynin. Hoy día es Día de la Madre. Kunan p'unchaymi mamaq p'unchaynin. Kunan p'unchaymi mamaq p'unchaynin. Ayer fue Día de la Madre. Qaynin p'unchaymi karan mamaq p'unchaynin. Qaynin p'unchaymi karan mamaq p'unchaynin. Seguimos repitiendo. Día de la Madre en quechua se dice Mamaq p'unchaynin. Mamaq p'unchaynin. Mañana es Día de la Madre. Paqarinmi mamaq p'unchaynin. Paqarinmi mamaq p'unchaynin. Hoy día es Día de la Madre. Kunan p'unchaymi mamaq p'unchaynin. Kunan p'unchaymi mamaq p'unchaynin. Ayer fue Día de la Madre. Qaynin p'unchaymi karan mamaq p'unchaynin. Qaynin p'unchaymi karan mamaq p'unchaynin. Seguimos repitiendo. Día de la Madre en quechua se dice Mamaq p'unchaynin. Mamaq p'unchaynin. Mañana es Día de la Madre. Paqarinmi mamaq p'unchaynin. Paqarinmi mamaq p'unchaynin. Hoy día es Día de la Madre. Kunan p'unchaymi mamaq p'unchaynin. Kunan p'unchaymi mamaq p'unchaynin. Ayer fue Día de la Madre. Qaynin p'unchaymi karan mamaq p'unchaynin. Qaynin p'unchaymi karan mamaq p'unchaynin. Seguimos repitiendo. Día de la Madre en quechua se dice Mamaq p'unchaynin. Mamaq p'unchaynin. Mañana es Día de la Madre. Paqarinmi mamaq p'unchaynin. Paqarinmi mamaq p'unchaynin. Hoy día es Día de la Madre. Kunan p'unchaymi mamaq p'unchaynin. Kunan p'unchaymi mamaq p'unchaynin. Ayer fue Día de la Madre. Qaynin p'unchaymi karan mamaq p'unchaynin. Qaynin p'unchaymi karan mamaq p'unchaynin. Seguimos repitiendo. Día de la Madre en quechua se dice Mamaq p'unchaynin. Mamaq p'unchaynin. Mañana es Día de la Madre. Paqarinmi mamaq p'unchaynin. Paqarinmi mamaq p'unchaynin. Hoy día es Día de la Madre. Kunan p'unchaymi mamaq p'unchaynin. Kunan p'unchaymi mamaq p'unchaynin. Ayer fue Día de la Madre. Qaynin p'unchaymi karan mamaq p'unchaynin. Qaynin p'unchaymi karan mamaq p'unchaynin. Seguimos repitiendo. Día de la Madre en quechua se dice Mamaq p'unchaynin. Mamaq p'unchaynin. Mañana es Día de la Madre. Paqarinmi mamaq p'unchaynin. Paqarinmi mamaq p'unchaynin. Hoy día es Día de la Madre. Kunan p'unchaymi mamaq p'unchaynin. Kunan p'unchaymi mamaq p'unchaynin. Ayer fue Día de la Madre. Qaynin p'unchaymi karan mamaq p'unchaynin. Qaynin p'unchaymi karan mamaq p'unchaynin. Seguimos repitiendo. Día de la Madre en quechua se dice Mamaq p'unchaynin. Mamaq p'unchaynin. Mañana es Día de la Madre. Paqarinmi mamaq p'unchaynin. Paqarinmi mamaq p'unchaynin. Hoy día es Día de la Madre. Kunan p'unchaymi mamaq p'unchaynin. Kunan p'unchaymi mamaq p'unchaynin. Ayer fue Día de la Madre. Qaynin p'unchaymi karan mamaq p'unchaynin. Qaynin p'unchaymi karan mamaq p'unchaynin. Seguimos repitiendo. Día de la Madre en quechua se dice Mamaq p'unchaynin. Mamaq p'unchaynin. Mañana es Día de la Madre. Paqarinmin mamaq p'unchaynin. Paqarinmin mamaq p'unchaynin. Hoy día es Día de la Madre. Kunan p'unchaymin mamaq p'unchaynin. Kunan p'unchaymin mamaq p'unchaynin. Ayer fue Día de la Madre. Qaynin p'unchaymin karan mamaq p'unchaynin. Qaynin p'unchaymin karan mamaq p'unchaynin. Seguimos repitiendo. Día de la Madre en quechua se dice Mamaq p'unchaynin. Mamaq p'unchaynin. Mañana es Día de la Madre. Paqarinmin mamaq p'unchaynin. Paqarinmin mamaq p'unchaynin. Hoy día es Día de la Madre. Kunan p'unchaymin mamaq p'unchaynin. Kunan p'unchaymin mamaq p'unchaynin. Ayer fue Día de la Madre. Qaynin p'unchaymin karan mamaq p'unchaynin. Qaynin p'unchaymin karan mamaq p'unchaynin. Seguimos repitiendo. Día de la Madre en quechua se dice Mamaq p'unchaynin. Mamaq p'unchaynin. Mañana es Día de la Madre. Paqarinmin mamaq p'unchaynin. Paqarinmin mamaq p'unchaynin. Hoy día es Día de la Madre. Kunan p'unchaymin mamaq p'unchaynin. Kunan p'unchaymin mamaq p'unchaynin. Ayer fue Día de la Madre. Qaynin p'unchaymin karan mamaq p'unchaynin. Qaynin p'unchaymin karan mamaq p'unchaynin. Seguimos repitiendo. Día de la Madre en quechua se dice Mamaq p'unchaynin. Mamaq p'unchaynin. Mañana es Día de la Madre. Paqarinmin mamaq p'unchaynin. Paqarinmin mamaq p'unchaynin. Hoy día es Día de la Madre. Kunan p'unchaymin mamaq p'unchaynin. Kunan p'unchaymin mamaq p'unchaynin. Ayer fue Día de la Madre. Qaynin p'unchaymin karan mamaq p'unchaynin. Qaynin p'unchaymin karan mamaq p'unchaynin. Seguimos repitiendo. Día de la Madre en quechua se dice Mamaq p'unchaynin. Mamaq p'unchaynin. Mañana es Día de la Madre. Paqarinmin mamaq p'unchaynin. Paqarinmin mamaq p'unchaynin. Hoy día es Día de la Madre. Kunan p'unchaymin mamaq p'unchaynin. Kunan p'unchaymin mamaq p'unchaynin. Ayer fue Día de la Madre. Qaynin p'unchaymin karan mamaq p'unchaynin. Qaynin p'unchaymin karan mamaq p'unchaynin. Seguimos repitiendo. Día de la Madre en quechua se dice Mamaq p'unchaynin. Mamaq p'unchaynin. Mañana es Día de la Madre. Paqarinmin mamaq p'unchaynin. Paqarinmin mamaq p'unchaynin. Hoy día es Día de la Madre. Kunan p'unchaymin mamaq p'unchaynin. Kunan p'unchaymin mamaq p'unchaynin. Ayer fue Día de la Madre. Qaynin p'unchaymin karan mamaq p'unchaynin. Qaynin p'unchaymin karan mamaq p'unchaynin. Seguimos repitiendo. Día de la Madre en quechua se dice Mamaq p'unchaynin. Mamaq p'unchaynin. Mañana es Día de la Madre. Paqarinmin mamaq p'unchaynin. Paqarinmin mamaq p'unchaynin. Hoy día es Día de la Madre. Kunan p'unchaymin mamaq p'unchaynin. Kunan p'unchaymin mamaq p'unchaynin. Ayer fue Día de la Madre. Qaynin p'unchaymin karan mamaq p'unchaynin. Qaynin p'unchaymin karan mamaq p'unchaynin. Seguimos repitiendo. Día de la Madre en quechua se dice Mamaq p'unchaynin. Mamaq p'unchaynin. Mañana es Día de la Madre. Paqarinmin mamaq p'unchaynin. Paqarinmin mamaq p'unchaynin. Hoy día es Día de la Madre. Kunan p'unchaymin mamaq p'unchaynin. Kunan p'unchaymin mamaq p'unchaynin. Ayer fue Día de la Madre. Qaynin p'unchaymin karan mamaq p'unchaynin. Qaynin p'unchaymin karan mamaq p'unchaynin. Seguimos repitiendo. Día de la Madre en quechua se dice Mamaq p'unchaynin. Mamaq p'unchaynin. Mañana es Día de la Madre. Paqarinmin mamaq p'unchaynin. Paqarinmin mamaq p'unchaynin. Hoy día es Día de la Madre. Kunan p'unchaymin mamaq p'unchaynin. Kunan p'unchaymin mamaq p'unchaynin. Ayer fue Día de la Madre. Qaynin p'unchaymin karan mamaq p'unchaynin. Qaynin p'unchaymin karan mamaq p'unchaynin. Seguimos repitiendo. Día de la Madre en quechua se dice Mamaq p'unchaynin. Mamaq p'unchaynin. Mañana es Día de la Madre. Paqarinmi mamaq p'unchaynin. Paqarinmi mamaq p'unchaynin. Hoy día es Día de la Madre. Kunan p'unchaymi mamaq p'unchaynin. Kunan p'unchaymi mamaq p'unchaynin. Ayer fue Día de la Madre. Qaynin p'unchaymi karan mamaq p'unchaynin. Qaynin p'unchaymi karan mamaq p'unchaynin. Seguimos repitiendo. Día de la Madre en quechua se dice Mamaq p'unchaynin. Mamaq p'unchaynin. Mañana es Día de la Madre. Paqarinmi mamaq p'unchaynin. Paqarinmi mamaq p'unchaynin. Hoy día es Día de la Madre. Kunan p'unchaymi mamaq p'unchaynin. Kunan p'unchaymi mamaq p'unchaynin. Ayer fue Día de la Madre. Qaynin p'unchaymi karan mamaq p'unchaynin. Qaynin p'unchaymi karan mamaq p'unchaynin. Seguimos repitiendo. Día de la Madre en quechua se dice Mamaq p'unchaynin. Mamaq p'unchaynin. Mañana es Día de la Madre. Paqarinmi mamaq p'unchaynin. Paqarinmi mamaq p'unchaynin. Hoy día es Día de la Madre. Kunan p'unchaymi mamaq p'unchaynin. Kunan p'unchaymi mamaq p'unchaynin. Ayer fue Día de la Madre. Qaynin p'unchaymi karan mamaq p'unchaynin. Qaynin p'unchaymi karan mamaq p'unchaynin. Seguimos repitiendo. Día de la Madre en quechua se dice Mamaq p'unchaynin. Mamaq p'unchaynin. Mañana es Día de la Madre. Paqarinmi mamaq p'unchaynin. Paqarinmi mamaq p'unchaynin. Hoy día es Día de la Madre. Kunan p'unchaymi mamaq p'unchaynin. Kunan p'unchaymi mamaq p'unchaynin. Ayer fue Día de la Madre. Qaynin p'unchaymi karan mamaq p'unchaynin. Qaynin p'unchaymi karan mamaq p'unchaynin. Seguimos repitiendo. Día de la Madre en quechua se dice Mamaq p'unchaynin. Mamaq p'unchaynin. Mañana es Día de la Madre. Paqarinmin mamaq p'unchaynin. Paqarinmin mamaq p'unchaynin. Hoy día es Día de la Madre. Kunan p'unchaymin mamaq p'unchaynin. Kunan p'unchaymin mamaq p'unchaynin. Ayer fue Día de la Madre. Qaynin p'unchaymin karan mamaq p'unchaynin. Qaynin p'unchaymin karan mamaq p'unchaynin. Seguimos repitiendo. Día de la Madre en quechua se dice Mamaq p'unchaynin. Mamaq p'unchaynin. Mañana es Día de la Madre. Paqarinmin mamaq p'unchaynin. Paqarinmin mamaq p'unchaynin. Hoy día es Día de la Madre. Kunan p'unchaymin mamaq p'unchaynin. Kunan p'unchaymin mamaq p'unchaynin. Ayer fue Día de la Madre. Qaynin p'unchaymin karan mamaq p'unchaynin. Qaynin p'unchaymin karan mamaq p'unchaynin. Seguimos repitiendo. Día de la Madre en quechua se dice Mamaq p'unchaynin. Mamaq p'unchaynin. Mañana es Día de la Madre. Paqarinmin mamaq p'unchaynin. Paqarinmin mamaq p'unchaynin. Hoy día es Día de la Madre. Kunan p'unchaymin mamaq p'unchaynin. Kunan p'unchaymin mamaq p'unchaynin. Ayer fue Día de la Madre. Qaynin p'unchaymin karan mamaq p'unchaynin. Qaynin p'unchaymin karan mamaq p'unchaynin. Seguimos repitiendo. Día de la Madre en quechua se dice Mamaq p'unchaynin. Mamaq p'unchaynin. Mañana es Día de la Madre. Paqarinmin mamaq p'unchaynin. Paqarinmin mamaq p'unchaynin. Hoy día es Día de la Madre. Kunan p'unchaymin mamaq p'unchaynin. Kunan p'unchaymin mamaq p'unchaynin. Ayer fue Día de la Madre. Qaynin p'unchaymin karan mamaq p'unchaynin. Qaynin p'unchaymin karan mamaq p'unchaynin. Seguimos repitiendo. Día de la Madre en quechua se dice Mamaq p'unchaynin. Mamaq p'unchaynin. Mañana es Día de la Madre. Paqarinmin mamaq p'unchaynin. Paqarinmin mamaq p'unchaynin. Hoy día es Día de la Madre. Kunan p'unchaymin mamaq p'unchaynin. Kunan p'unchaymin mamaq p'unchaynin. Ayer fue Día de la Madre. Qaynin p'unchaymi karan mamaq p'unchaynin. Qaynin p'unchaymi karan mamaq p'unchaynin. Seguimos repitiendo. Día de la Madre en quechua se dice Mamaq p'unchaynin. Mamaq p'unchaynin. Mañana es Día de la Madre. Paqarinmi mamaq p'unchaynin. Paqarinmi mamaq p'unchaynin. Hoy día es Día de la Madre. Kunan p'unchaymi mamaq p'unchaynin. Kunan p'unchaymi mamaq p'unchaynin. Ayer fue Día de la Madre. Qaynin p'unchaymi karan mamaq p'unchaynin. Qaynin p'unchaymi karan mamaq p'unchaynin. Seguimos repitiendo. Día de la Madre en quechua se dice Mamaq p'unchaynin. Mamaq p'unchaynin. Mañana es Día de la Madre. Paqarinmi mamaq p'unchaynin. Paqarinmi mamaq p'unchaynin. Hoy día es Día de la Madre. Kunan p'unchaymi mamaq p'unchaynin. Kunan p'unchaymi mamaq p'unchaynin. Ayer fue Día de la Madre. Qaynin p'unchaymi karan mamaq p'unchaynin. Qaynin p'unchaymi karan mamaq p'unchaynin. Seguimos repitiendo. Día de la Madre en quechua se dice Mamaq p'unchaynin. Mamaq p'unchaynin. Mañana es Día de la Madre. Paqarinmi mamaq p'unchaynin. Paqarinmi mamaq p'unchaynin. Hoy día es Día de la Madre. Kunan p'unchaymi mamaq p'unchaynin. Kunan p'unchaymi mamaq p'unchaynin. Ayer fue Día de la Madre. Qaynin p'unchaymi karan mamaq p'unchaynin. Qaynin p'unchaymi karan mamaq p'unchaynin. Seguimos repitiendo. Día de la Madre en quechua se dice Mamaq p'unchaynin. Mamaq p'unchaynin. Mañana es Día de la Madre. Paqarinmi mamaq p'unchaynin. Paqarinmi mamaq p'unchaynin. Hoy día es Día de la Madre. Kunan p'unchaymi mamaq p'unchaynin. Kunan p'unchaymi mamaq p'unchaynin. Ayer fue Día de la Madre. Qaynin p'unchaymi karan mamaq p'unchaynin. Qaynin p'unchaymi karan mamaq p'unchaynin. Seguimos repitiendo. Bueno, amigos y amigas de YouTube, espero que han aprendido algo. Bueno, hemos repetido muchas veces. Bueno, espero, yo sé que algunos ya se han dormido y algunos hasta que habrán escuchado, pues lamentablemente si no has dormido, pues bueno, recomiéndame. Bueno, la próxima vez les traeré algo más importante para que duermas, ¿eh? Hemos hablado casi una hora. Bueno, yo soy Cipriano Rudy y nos vemos en el siguiente video. Chao, cuídanse, ¿eh? Chao, chao, conmigo. Hasta el próximo video.